Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 5 22 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak benung betapi enggau gaya hari ti angat sereta rangkai kelebih agi adap ke utara. Chairman Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Menua Sarawak JPBNS, Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke gaya hari nya ngujung ke sekeda kanandur nyau nada ai. Beduduk ari perkara nya, Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Bagi Menua enggau Pelilih Menua dipinta nyikap diri dikena betapi enggau penanggulnya. Dato' Amar Douglas mega udah minta tiap komiti ba genturung pendiau ngambi berati ke penanggul ti ditapi ba kandang endur sida empu sereta meri bantu enggau jampat nyengkaum nyadung ai ngagai kandang endur ti bepenanggul. Ba penerang media iya, Dato' Amar Douglas madah ke semua agensi bagi menua ti bekaul baka Bomba, APM, JBAP enggau JKR ngambika begempung enggau Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Bagi Menua dikena betapi enggau penanggul nya. Mensia mayuh mega ditangkan ngambika bejaga-jaga sereta nganjung diri berubat ngagai klinik ti semak enti semak ngasaika diri enda bepengerai. Bungkur kuasa karan domestik ngagai semua kandang endur di Sarawak udah manggai 99.4% naka ujung taun 2023. Kepala Pemesai Eksekutif Kumpulan Sarawak Energy Berhad SEB, Datuk Sharbini Suhaili, madah ke bungkur kuasa karan ungkup mensia mayuh di menua pesisir mega udah manggai 98.4%. Ia madah ke pemujurnya hasil ari inisiatif sereta suku ari Perintah Sarawak enggau semua rakyat Sarawak. SEB semampai cakap nyediakan energi ti ulih dikena baru untuk menua Sarawak sereta nyukung pemansang sosioekonomi setipak enggau tuju menua tu ti deka nyapai status menua ti besai penatai pemisi ba tahun 2030. Ia berjaku munyinya ba pengerami berbuka puasa begulai enggau Sarawak Energy ba BCCK di Kuching. Berbangunnya Dato' Sharbini mega nangkan mensia mayuh ngambil madah ke sebarang ulah ti ngirau ke ati ba sebarang endur perengka guna Sarawak Energy ngagai Customer Service Centre tauka ngena aplikasi mobile SEB Cares. Ba pengeraminya mega SEB bisi nyuak ke pemeri ngagai 11 buah gerempung nyerumba bulan Ramadan. RTM Sarawak bisi nguluk pengawal iftar perdana ba Kompleks Islam Sibu Lemai tu. Pengawal Lemai tu mega dekat diguluk Pengarah Penyiaran Sarawak Tuan Wan Azhan Wan Ahmad. Penerang kesiliak kita begulai ngau Madelina Jawai di Sibu. Madelina, teruskah. Terima kasih Bu Mama. Selamat lemai, salam Malaysia Madani. Jadi ke lemai itu bala mayuh kami benung ba Dewan Kompleks Islam Sibu. Kalai malam tu dekat diatur Majlis Iftar Perdana ke diatur begulai ngau Tabung Baitulmal Sarawak ngau mega RTM Sarawak. Semua kru Jelajah Ramadan RTM Sarawak 2024 bisi ngau ngulu pengawak bakal ke lemai tu. Jadi begulai ngaku ke lemai tu ianya Puan Jenny Achan, Ketua Unit Rancangan RTM Sibu. Selamat lemai Puan Jenny. Selamat lemai Madelina. Jadi Puan Jenny boleh berkongsi dengan bala mayuh nama kini atur pengawak kita ke malam tu. Okey, jadi ke malam tu kita bisa sitik program Majlis Iftar Perdana ke diatur Tabung Baitulmal Sarawak begulai ngau kru RTM ya ke bisi sama datai berjelajah Ramadan 2024. Jadi kru kita itu ke datai itu hari namanya hari Kuching, Sri Aman, nyengkaum kita bersibu, Bintulu, Miri ngau mega Limbang. Jadi malam tu mega Madelina bak program ke diatur tu dia bisi orang ke datai ditu ianya sidak pelajar Tahfiz ari Akademi Tahfiz Sibu ngau mega ke diatur Tabung Baitulmal ianya sitik program ke meri baju raya ngagai bala orang ke patut nerima bantu tu ke diatur sidak begulai ngau kerjasama Yayasan Kepimpinan Al-Bait. Bakanya ko sitik atur program ke lemai tu. Jadi ba program tu mega dia pengurus besai Tabung Baitulmal Sarawak ngau mega pengarah penyiaran Sarawak sama bisi datai nguluk program ke diatur baka ke lemai tu. Jadi Puan Jenny, kita sama nemu pengawak ke diatur malam tu tentu mega mujur baka pengawak ke diatur hari pagi tadi. Jadi pergilah agi bisi pengawak kru kita ianya kru Jelajah Ramadan RTM 2024 tu. Ya nang sigi aman jadi pergilah berengkah hari pukul 8 pagi kita bisa ngatur pengawak. Gotong royong manduk bubur lambuk. Nyadi kitai bisi ngatur kerejasama tu enggau mayuh macham rakan strategik kitai. Nyadi lokasi kitai pegila bisi lima iti, iya nya siti nya di Masjid Anur lalu ba Masjid Anur kelimpah ari kitai ke nama nya manduk bubur lambuk kitai mega bisi nyuaka bantuan begulai enggau penaja kitai iya nya Lainsin enggau mega kitai bisi meri cenderamata ngagai rakan strategik kitai pagila ba Masjid An-Nur. Lalu pia mega di dataran bisi mega nama nya jualan ramah ke diatur KPDN lalu pia mega rakaman tadarus mega bisi diatur di Masjid An-Nur. Lalu lokasi bukai pengawa gotong royong manduk bubur lambuk iya nya ba Pawe, Perkim, Lakis enggau iya nya ba siti endur di Masjid tauka Surau Darul Sadah. Jadi terima kasih Puan Jenny. Jadi asai ku naka tu report ke dibai kami ari Dewan Kompleks Islam Sibu. Nyadi kitai pulai baru ngagai Buma ba studio RTM Kuching. Adakah anda pemain sape yang kami cari? Suara seperti P. Ramlee dan Saloma. Kanak-kanak yang berbakat dalam bidang nyanyian. Dan buskers yang kami cari. RTM Sarawak akan mengadakan uji bakat di lokasi-lokasi seperti berikut. RTM Limbang dan Bintang Megabel Miri pada 23 dan 24 Mac 2024. RTM Sibu The Spring Bintulu dan RTM Sri Aman 30 dan 31 Mac 2024. Masa uji bakat pukul 10 pagi hingga 4 petang. Jangan lupa bawa salinan kad pengenalan, gambar berukuran pasport dan borang penyertaan. Jumpa anda di sana. Terima kasih Madelina ke report nuan nya di Sibu. Hari Ai Serata Dunya diintu 22 hari bulan 3 ninting taun dikena ngingat ke pemesai guna ai ba pengidup kitai besehari-sehari. Ai ukai semina pekara ti pemadu beguna ngagai semua utai idup, tang mega beguna ba semua sektor nyengkaum sektor dagang temuai sereta siti ari komponen lebuh nyediaka landskap siti-siti kanan endur. Setipak enggau pemansang teknologi, ai ulih dikena nyadi asil tambah ba sektor dagang temuai enti sema diberi inovasi baru ari mayuh bengkah tukuh ti dikumbai ai panchut. Di Bandaraya Kuching, ai panchut ukai semina ngemanahka kandang mengeri tang mega narit ati bala temuai. Saya daripada Sabah, saya baru sejak landing dan saya terus datang untuk melihat kecantikan bumi Kenyalang ni lah. Jadi dari segi untuk mempromosi macam kita cakap tadi air sungai apa semua, maksudnya kegunaan tu bukan saja untuk kegunaan asas. Kita juga boleh gunakan untuk pelancongan. Sebab saya dimaklumkan oleh tour guide tadi di sana ada apa air berirama pada waktu malam kan, lampu-lampu. Jadi ini pun salah satu cara untuk kita war-warkan. Tebilang enggau kandang mengeri penyerakup ai panchut ba Waterfront Kuching ulih dipeda maya malam hari sereta mantaika muzik asal enggau moden di Sarawak. Tu mandangka ai mega ulih ngempung mensia mayuh sereta ngerapitka kaul antara pupura berbangsa di menua tu. Saya rasa itu satu idea yang bagus sebab sebelum ni belum tidak ada. Jadi bila buat benda tu dia menjadi satu tarikan barulah kepada orang-orang tempatan dan juga kepada orang dari luar Sarawak. Macam saya sendiri pun saya datang untuk tengok tu air pancur. Saya dari Sabah datang ke Sarawak untuk saksikan sendiri tarikan-tarikan yang ada di sini. Kelimpah dikenang ngaga landscape dagang temuai, komponen air pancut mega meri pengelantang sereta nyaga pengangat rampa menua. It's very beautiful here. The water brings lots of life and joy, and it's calming. So tranquility and peace. It's also refreshing. It's hot day, and you can feel the water cools you down. Pemanah tukai pancut ba kandang mengeri tu ukai semina digaga ba kanan endur ti ditapat ke balai temuai aja, tang mega digaga ba kanan endur ngelantangka ati sereta ba opis-opis perintah ti ngayanka ai chukup beguna ba pengidup besehari-sehari. Opis Kampung Sarawak JHS kemari nanam pun kayu Shorea Macrophylla tauka engkabang jantung ba Kampung Galau Sabal urung 107 kilometer ari Kuching nyerumba ari Kampung Antarabangsa 2024. Nitih ke penerang ari Opis Kampung Sarawak sekeda menua diperansang bejalaika inisiatif ba renggat lokal, nasional enggau antarabangsa ngatur aktiviti ti bekaul enggau kampung sereta pun kayu baka kimpin nanam pun kayu. Shorea macrophylla iya nya sebangsa Dipterocarpaceae sereta spesies endemik Sarawak enggau bagi menua ke bukai di Borneo. Nitih ke penerang nya mega, buah iya kachang ilipi ngundan mayuh minyak. Nitih ke penerang nya mega, buah iya kachang ilipi ngundan mayuh minyak. Nya ketegal Shorea macrophylla mega dikangau mentega ari kampung. Sapit Direktor Opis Kampung Sarawak, Happy Supina Said sereta 100 iku orang ti nyerangkum pemesai enggau orang ke gawa ba opis nya, raban volunteer ari Serakup Jipun Malaysia enggau mensia mayuh bisi enggau masuk ba pengawa nanam pun kayu nya. Ba taun 2012, Aum Besai Gerempung Bangsa-Bangsa Bersatu udah netapka ninting 21 hari bulan 3 iya nya Hari Kampung Antarabangsa dikena ngiri pemereti ati bekaul enggau pemesai guna semua bangsa kampung. Perintah Sarawak benung cakap bejalaika pansik ti bekaul enggau jerita lama raban bangsa di Sarawak sereta benung ba pengawa ngumpul penerang ari sekeda kereban ke dulu suba. Pengatur Seminar Pelajar Pansik Pelajar Etnik Sarawak, Doktor Nelson Tandang Edwin Unting, madahka beduduk ari pekara nya Palan Pematih Pengajar IPG Malaysia Kampus Sarawak di Miri nguna peluang ngiri penemu ngagai mensia mayuh di menua tu bekaul enggau pengaya sejarah lama ari sukut budaya ti ulih dibai ba pekara pelajar sereta diberi ngagai mensia mayuh ngambika pekara ti bekaul enggau jaku, adat enggau budaya lama enda lenyau pia aja. Iya bejaku munyi nya ngagai pengarang berita ba RTM Miri. Iya madahka Unit Bahasa Iban IPGM Kampus Sarawak Miri deka ngatur seminar pelajar kena hari 6 tu ila ungkup pengawa pansik pelajar etnik Sarawak taun 2024. Masyarakat yang datang, pelajar terutamanya, generasi zaman sekarang ini terutamanya, yang bukan tak berapa didedahkan sebelum ini, jadi inilah peluang kita didedahkan kepada kajian-kajian etnik di Sarawak. Iya mega madahka seminar nya deka bekunsika penelaba sekeda pemansik ahli falsafah ari raban bangsa ke jarang didinga baka raban bangsa Lara ari Simunjan enggau Kelabit ba Ulu Baram. Seminar nya mantaika pengelicha ti mansik pekara enggau raban bangsa di Sarawak baka jaku Bakong ti jarang didinga. Orang ti enggau ngulu seminar nya mega deka dipadahka sekeda jaku ti jarang didinga ke alai raban bangsa nya udah register ba jaku Bakong ti dikeluarka Dewan Bahasa dan Pustaka. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Nyadi ngau tu aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.